Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, nutangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Jonathan at Tagala Union. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan, ti Bulusan family ti Bulbulala, Balawan, La Union. El Shaddai Saturday Group Hong Kong Chapter from Nida, Niveras. Belated happy birthday kani Amado Terrado. Shout out kada Feberido Dison, Benedicto Abuli, Tasyong Tabangin, Corazon Balaan, kan Leonora Bautista. Makablaawan ti Balas, Kakam Monte family ti Bawang La Union, kan belated happy birthday Judel Kakam from Maricel Monte. Navida Bunaw kan Nono family, kakabsat kan anak ko Adakia kan Kian from Linelin Bunaw. Pamilyak ni Tadupax del Norte, anak ko Adajet kan Jade, kan nilakay ko ani Dexter Rivera from Jasmine Rivera. Advance happy birthday Carla Jessica Rolyoda, kan shout out kan ni Dayan K. Rolyoda. Rumbawa family ni Tatang Jelly, Nazarene, Angela, kan Arnel from Melanie. Galasinaw Pascual, Langido, kan Giano family, Dita Isabella from Rodalin Galasinaw. Passion family, Lamberto Passion Jr. kan Anaya Faith from Dalin Passion. Shout out pa kan ni Erwin Cacho,
Wilma Joy Cacho kan Priscilla Cacho ti California, USA. Ballesteros Milo kan Pascual family ni Jim Lawrence ti Connor Apayao from Madeline Milo ti Hong Kong. Makablaawan ni Junjun Taberna AJ kan JR kan inang Sharon Aquino from Nuvelin Taberna. Ni Lynn Macleo Marzen, Nanay Sosima kan dagiti Bantay Ilog from Angelo Asitura, Concepcion. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Jonathan. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. Ilingad naklaangan itinagan a Jonathan at Tagala Union. Dito'y lugar mi, talaga ati panagdengag iti drama ti liwliwami, nang runa no da kami iti talon, wenno madam mga agin inana, kalpasan ti trabaho mi. Maayayo kami ngamin kadagiti nagduduma apadas ti biyag nga ingkay idram-drama, kat pasaray umarngi dagiti mangmangag mi kadagiti kapadasan mi. Iti, radyo ti pagdengdenggan mi manang, ngam ita, cellphonean kat babaan dayta iti YouTube. Nakurapay laang ti panagbiag mi manang, iso nga ikagkagumaak ti makaadal tapno makatrabaho akmet iti sabali a lugar, asaan laang a makigamgam mulo iti daga. Kayat ko ngamin a maipaayan iti namay ti pamilyak. Iso nga uray kasano ti rigat ti panagbiag, arapaap kulat ta ti makaturpos. Ngamkas iti kunada nga ruden, saan abasta matunoy ti arapaap, tamasapul asarangten pay ti adu a panlubok. Rugyak man nga rod manang ti agsalaysay. Jonathan, kumusta ti resulta ti quiz mo? Nagbabangarod ti score ko. Uray syakmat, nagrigat mat ngamin dagiti questions. Wen nga rod. Sapay dandan naman ti exam tayo. Masapo lang makareview ta na imbag. Wen nga rod, kan pa nagpapasa man nun iti project. Kan pa nagbabayad iti tuition. Kat day tapay ti may sa problema kita. Kasi manin tatatang. Sigurado pagparikutan naman ti pangalaan day ti paggatang ko iti aramatag para iti project ko kan pagbayad ko iti tuition. At dalat tamot siguro. Basta saya atom ti agadal. Tapno saan amasayang ti panagrimremedyo da iti gastusem. Imbagpay kan ka Sasha. Tanda ka bailan nyo. Awan problema no kasapa nagbabayad iti tuition. Kan nunas kan nga da paggastusan. Sakto laeng, Jonathan. Iso nga rod asay saya atak mo ti agadal. Tapno saan ama dismaya dagiti dadakkel ko amang papaadal kanyak. Ungayam, agdiretso ka din niya gawid? Ay, saan pa'y? Mapanak pa iti pwesto medyo palengke. Agkuyog kami ton kanina nga agawid. O sige, umunaak nga ruden. Ay, Wangayam, ada ka di pa panamday ito a weekend? Awan mo't kit di. Nalpas mo ton si trabaho mi kanitatang jitalon. Apaya? No kayat mo, umay ka ijabalay. Ag-review session ta. Ni, unyag pa'y Sonya. O sige, kayat ko dito Sasha. Umayak to. Ah, sige nga Rod. Urayan kanton ijabalay. Nanang, Rabin, apay nga wan pa'y ni tatang. Rimwar itay, ada ka no mata si kasunda iti kumpari na. Kasta ka di? Ni, aguray kayo man nanang. Italaang nga madlaw ko ah. Apay akasalimtag dagiti matayo. Nagsangit kayo ka di? Ha? Ay, saan anak ko? Ay, nabanugak laeng. Nagadong amin tinlepas ko at trabaho dito'y balay. Sigurado kayo? Kas lang amin na da problema yun, nanang. Awan, anak ko. Di ka kadi madanagan.
Basta, nada problema. Ibagayo adagos kanyak Nalaumay kakit din tamangantan. Mabisina kon anak ko. Di tay ka din orayan ni tatang? Sigurado amala daw asumangpot day jay. Tanagkuyog da ni kumpare na. Alakit din, umay kan anak ko. Tatang, jakon na puutan ti sa sangpat yoy dirabi. Nagsarak kayo kan iti kumpare o kunan ni nanang. Anak kaw. At aman basit inasikaso me. Nagpatulong ngamin kanyak. Kasta ka di tatang? Di kayo na agpuypuyat ka nagbambannog Makapadakas kada kayo data. Di nakadipagdanagan, Jonathan. Ayun tatang, ada ka di ba'y nasken na trabahon tayo di talon iton bigat? Awan pa'y anak ko, nalpas ko dagiti santa pa'y anaaramid idi napalaba sa Domingaw. Aginanatamot agpakadak ko mga rod tatang. Mapanak di balay da Sasha, tag-review kami. Umadan man kami ng exam. Sapay oray quiz lang kat marigatan kami. Ay no, kasta. Sigurado man nga rodon nga da paggastusan para iti panagadal mo anak. Kapilitan na tatang. Panagbabayad man ngamin ng tuition. Pasensya kayo na. Masapol nga agbayad ako tuition fee tapno makaiksamak. Di ka kadagdanag. Ti importante, lalaingom ti agadal anak ko. Kasta mo ta talaga tararamidag tatang. Tapno saan na masayang ti gastos yung amang papaadal kanya. Anak, da kamin kaninanang mo ti makamoy ti gastos. Di mo rumbo nga pagdanagan day ta, Jonathan. Nangag ko ti saritaan nyo itay nga agama. Adaman gaya man masapul a paggastusan di anak mo iji pagadalan. Wan nga rod. Ay. Kasano nga rod daytan? Saan samotan nga umanay tay duldulin ko a kwarta? Kasano? Inalam mo tinaduma. Kaya't ko nga rod mo't mapaadaw iso ang nagala Kat napaadom nga rod. Saan? Tanaabak ka mo't iti sugal. Imbagak lang nga rodan kan ka nga idyamon ti sugal. Ngam natangkan ba't ti ulom? Sumardan ka man asumanaaw. Ang mga numangag na ka ni Jonathan. Apay, di mo kaya't amaamuan na teraramidam. Laklakayan kan, ngam nasumok mo pa'y laang ti agbisyo. Sumardan kan kunakmat iseng. Di ka tumanagari. Bayam ta agiremedyo ak iti gastusin ni Jonathan iti pagadalan. Pagremedyoam. Aguutang ka manan. Siyak ka din ti makaamaw. Basta, adan to pagbayad di anak ta iti tuition na. Jonathan, anak, inton bigat, gatangam amin na nakasapulang para iti project mo di pagadalan. Bayadan mo ti tuition fee tapno maka-exam ka. Ada pagbayad kon tatang? Ada. Mabalin ayamot nga awan. Ada na idulin ni nanang mo. Pudnuti ko na ni tatang mo. Ada na ilasin para iti panagadal mo anak ko. Agyaman ak nanang, tatang, sana bale, tagsubsubali takto kada kayo inton makatorpusak. Di mo panunutan dayta. Agadal kakit di na imbag agingat na pigsa kami pa'y ni tatang mo. Madanagan ak ngarod ka ni tatang. Pasaray marabyan nga agawid. Anak. Jonathan,
Adda sideline mi ka ni kumparek, no kasya amaladawak. Ha? Isa mairwam kayo, no kasya amaladawak nga agawid dito balay. Ngam di unay atatang, ang mga nagsakit kayo mo't iti kastangar aramidan nyo. Napigsa pa ni tatang mo. Kabaulan na pa itagpuyat. Pagayat ng tupay. Ay, si kamot iseng. Pag-ayat na kunam, ngamadlaw nga da sa bali akayat mo asawan. Kat nasaya at matano makadlaw ka. Ha? Adda ka di parikot, tatang? Nanang? Awan, Jonathan. Nala, ingkay aginanan. Siya kun ti makamu nga agidalimanak dito'y kusina. Talaga adumlawak iti kasjay adyar dagiti dadakkel ko iti daydi akanito manang Emmy. Ngam gaputa inyaw awan ni nanang ti amin, dagos motla na punas ti immapay nga atap ko. Amok a marigrigatan dananang kentatang no kasjay nga damasapul a paggastusan iti pagadalan manang. Ngam di da pulos impadlaw nang runa ni tatang. Kanayon nga da maited na tunggal agkasapulanak. Amo tayo matibirok ti Manalon. Ngam nagsammakedak iti ibagbaga ni tatang, a sideline da iti kumpare na. Ingka gumaak nga rod tinanggadal na imbag, kat jak pulos na amuan ti pudpud no ang mapaspasamak iti pagtaengan mi. Rabiin, apay ngay takala nga sumangpat. Nagmalmalam ka manan iji sugalan. Tariwat mo, ang mga numangag na katanak ta. Among batlagayam, nga maapay asansanam dagawid iti rabi. Talaga ka di anay gomon ka na iti sugal. Apay aya, no mga bakak nga iti dakkal. Di supay ang makatulong dito'y balay kan iti panagadal ni Jonathan. Mangnam na makalatan iti sugal. Pangalanaam iti kwarta nga isugsugal mo. Ang mga nun na iyutang mo amin ng akaradkad mo gapo iti sugal. Ay kan aya iseng, di nakading kontraan. Isong agmamalasak takasta kakanayon, di nakpa mo suportaran mo tapulaos. Suportaran? Anya kumaga po a suportarak ta pa nagsugsugal mo ngay. Ay na, agbaliw kan sakbay amaladaw ti amin. Kan sakbay amaduktalan di anak mo ti aramid mo. Di na pulos pagarupan nga agsugsugal ka. Maasyan pa yung arudkan ka, no kas di amarabyan ka nga agawid. Tati amuna, ag-sideline ka. Di ba'y amlatan na kas tati amuna? Basta di kan agtagtagaray isay. Kumusta ti exam mo, Jonathan? Okay mo, Sasha. Nangato ti score ko. Si Kangay. Oresyak mo ta. Apay, si Kalaan. Ada nagsayatan di pa nag-review ta no kasta. Isa nangato ti scores ta. Kunak tumot ngamin. Sa bali at talaga no at the review session ta. Agyamo nak Sasha Naanos ka unay kanyak. Oray makuna saan ni agpada ti estado tayo iti panagbiag. Si Kamot. Aggayam ta saan ka di? Rumbang lang agtinulong ta. Tapno, makagraduar ta. Anyan to nga tatagbalin na trabaho ta. Sapay la ko ma. Ta makabirok tanto itinasayat at trabaho.
Tapno bumak ng tan. Bumak ng adagos? Bili, baka talaga kan ka, Jonathan. Ngam kayat ko dayta. Mayat dayta nga arapaap mo. Iso nga ikagumaam agun uden. Nanang, agsapan, awan pa'y ni tatang. Sana nagawid idirabe? Ay, kwa anak ko. Mga no, aday naramid da iti kumpare na. Anya launay bagbagan ni tatang nga sideline da. Apay masapula saan nagawid. Idi, marabyan laan. Ngamita, pasaray saan mo na sumangpot dito balay. Ay, Jonathan, anak. Makadkadlawa ko nanang. Ada ka di ilimlimod yung kanyak? Ada ka di mapaspasama ka jak amo? Nay, awan anak ko. Pudnuti ko na ni tatang mo. Makumikom da iti sideline da. Iso siguro asaan anak kaawid. Sapay la kumatagpay so day tangay bagbagayo nanang. Agpaiso ti bagbagak anak ko. Day takit di panagadal mo ti inton aram. Dandanikan agturpo saan aya. Wan nanang, dandanin ti graduation mi. Isong nga review kami anaimbag para iti final exam. Husto day tangar aramidam anak ko. Ibagam to gaayam dagiti masapul abayadam iti pagadalan. Tapno maisagaan na may kanitatang mo. Tatang, dandanin ti graduation mi. Ay na, maragsakan nakparakan ka Jonathan. Agturpos ka mutlaangain. Wan tatang, katutang ko dahito kada kayo ko ni nanang. Agyaman na kati sakripisyo yun ang paadal kanyak. Sana bali, tama kasubadak tumutlaan kada kayo. Anak, saan aday tati panunutam? Pagrebangan mi timang paadal kan ka. Katagyaman kami mo, tanasaot ka nga agadal, anak kao. Anda ngamin arapab ko para iti pamilya tayo tatang. Katamok amaton ko. Gaputan ni, dandani ako naggraduar. Ala, katlalaingam iti final exam yo, anak kao. Day tagradom ti kitain da no ag-apply ka iti trabaho. Amok day tatang. Isungarod akayat ko anang ato kanayin ti amin na grades ko. Kas iti na ko na account. Di mo pagdanagan ti gastusan. Taada si dadaan na magastos para iti panagadal mao. Uwan tatang, kat agyaman ak unay. Gapo kadagiti bagbaga kanyak datatang kenanang ko manang Emmy, nga adda si dadaan agastuson iti panagadal ko, iti laksid ti kasasaad mi iti biyag, nakarkarumet asumarsarantaak nga agadal. Permi aragsak ko agraman ni Shasha agayem ko, gapo ta umadanin ti graduation mi. Talaga ngamin nga ar-arapaapakon nga agbalinton anasaliwanwan ti biyag mi, no addanton natalged at trabaho. Awan apulos tinadlaw ko aparikot ijay balay manang. Tatunggal kasaritak dagiti dadakkel ko, awan apulos ti madlaw ko apagparparikotanda. Tijak ammo, adagayam sumangbay apan nubok iti pamilyami, iti likudan ti kinaragsak ko, gapu iti umadanin a graduation ko.
Nay, itaman pa'y adi karimwar. Sigod mo tada sa papaylaang kat agrobrobwat kan amapanmanan iti sugalan. Apay aya masikuran ka. Di ka katagyaman taadak diti balay ita iseng. Mas daawak lang amin. Sa payla ko mga rod ta nagbalbaliw kan. Ita ta saan pa'y analadaw ti amin. Un ka day. Inton sumaron no alawas, graduation na ni Jonathan. Maragragsakan unay di anak ta. Nasaya at mata. Nay, apay ngay akasla saan ka maragsakan. Nasaya at kun amngum kasla malmalday ka mo. Kasla da pa kariribukam. Ay, Agpodno ka man kanyak lakay. Mas daawak kat. Apay asaan ka matagtagar Kandi mo kaya tirumwar. iseng. Adda parikaut. Singsingirin na kung tinakautangak iti dakkel agatad. Inikan na kung iti ultimatum. Anya, nakautang ka iti dakkel agatad? Anya tinaramid mo iti kwarta? Insugal mo? Pasensyakan iseng. Kung nakngabin no makasubuta kadag iti abak ko. Nakarkaromot nga awan nagimulak. Iso na urnong ti utang ka o aging ka adimakkel. Daytan, di bagbagakken ka. Di mo amuaya nga dadagiti agpautang di tasugalan. Ngaminton kuan, pilitan da kanton asingiran. Sapay iranada iti gundaway anamnamaan da nga awan apulos ti ibayad mo. Daytangarod ti parikot ko itabakit. No, pangalaak iti pagbayat ka. Ay, anya kamutan. Sapay umadan ti graduation ni Jonathan. Anya laangan ti ibagana, numaamuan na ti inaramid mo. Ay sus isig, di mo pa ibagbagakan kuana aging gaasaan amalpas ti graduation la. Pangaasim, bakit? Happy graduation, anak ko. Kablaawan da ka, Jonathan. Agyaman naktatang, nanang, para kada kayo dito abaligik. Nasupapakan ti sakripisyo, anak ko. Nakalpaskan iti panagadal mo. Ipampanakkel da ka unay anak. Gapo da ito'y kada kayo, tatang, nanang. Kat ikagumak ti makasapul adagos iti trabahok. Tapno siyakmatan ti mangipaay kadag iti kasapulan nyo. Ay na, nagasat kami, takasken ka ti anak me, Jonathan. Pulno ti imbagan ni nanang mo, anak. Gaputa pinadakkel da ka ng sayat at tao, tatang. Nabinorak iti pasig ka na sayat asursuro. Tinasayaat. Agawid tayon, taadabasit sa gana iti balay. Amok amapan kanto iti ayanda siyasya. Iso nga agsasango tayo pa'y nga umuna iti balay. Kalpasan na. Adda ibagamikan ka, anak ko. Di ko na yung ibagayo kanyak, nanang, tatang. Alan, si kanti mangibagakan ni Jonathan lakay. Anak ko. May papanitan niya day tatang. Madandanagan akpaykit din. Amok amakla at kay ti ipudnokan ka, Jonathan. Kahit itapay laeng, kaya't kun akid daon ti pamakawan mo, anak. Tatang? Saan apod no nga adda sideline ko tunggal awanak dito'y balay kan marabyanak nga agaw awed.
Kinapudno na. Ako upurak iti sugalan, anak. Anya? Agsugsugal kayo, tatang? Daita ti makagapo, no apay apasaray maikulkulungak, no kas di apagdamagan nak ide maipapan ka ni tatang mo, anak ko. Ngamambo ti Diyos, adyak kanunungan ti bisyo ni tatang mo. Pudno ti ko na ni nanang mo, anak. Namin ano adara sa nabinagbagaan dak ngam jak pulos impangpangag. Tay di damaw, mga abakak mo't anak ko. Isupay nga ruday di ti pangalalaak no kasya nga agkurang ti pagbayad mo idi di pagadalan. Tatang, gamjak mo't na popoutan. Naigo mo nakgaya man. Aging kay ti kanayon na kun nga umutang iti financier iti sugalan. Tapno masubot ko lang dagiti na ipaabak kao. Katita, sing-singiran ti financer ti amam. Katidakas na, inikandan iti ultimatum. Ha? Iso asaanan arumrumwar kadagiti naglabas nga aldaw. Ngam tirigat na, imbagada ka no iti kumpare na, ano saan ang makabayad ad agos ti amam, at dadakas ang mapasamak ken ko ana. Anya? Jak pulos ipalubos nga dadakas ang mapasamak kada kayo, tatang. Ibagayo kanyak no sa dino ti pakasarakak iti dayta a financer. Tamapan ko kasarita. Ay na, saan anak ko? Jak kaya't mairaman ka pa'y. Kun may sa, adan solusyon ang napanunot mi kun ni nanang mo. Kaya't mi kumakid daw hindi pa malubos mo, anak. Anya dayta, tatang. No umanugot ka, isaldami pa ila kumaday ito'y talawn tapno ada pagbayad kao. Ha? Pasensya kan anak ko. Diyay kakaisuna ang maipatawid mi kumakan kataloon ti isaldami. Ngam ikarimi adundunan minto matlaang. Apay kiti na jak umanugot, no day tati mangisalbar ka ni tatang. Ore awanin may patawid yo kanyak. Basta awan lakit di tidakas ang mapasamak ka ni tatang. Nukasta, saan nakakagura anak ko? Apay kumakagura kayo, tatang. Naglawag mo timbagayo. May saak arason, no apay anarami dito kasjay. Gapo iti ayat yung makaturpusak. Agyaman kami anak ko. Agyaman kami taman nakaawat ka. Nanang, tatang, adadag iti gundaway amay siya si tayo iti dalan. Sana maliklikan dayta. Takunada nga ruden. Dumtang dagiti gundaway anas ka na kumput tayo iti patadam. Kasta ti kayarigan tinapasamak ka ni tatang. Jonathan, anak! Ngam agyamanak na nagbalbaliw kan tatang. Jaklakid di itulok nga dadakas sa mapasamak kan ka. Iso nga awan parikot kanyak nga ora isaldayo ti ipatawid yung kumakanyak adaga. Kat di kay agdanag. Agbiro kak adagos iti trabahok tapno makatulong nga kada kayo. Ikaguma kasubutan ti isaldayo at talon tayo. Ikarik day tananang. Tatang. Jakon nagpanunot pa'y wenno nagpangadwa iti desisyon iti daydi akanito manang Emmy. Awan anyaman na kanyak nga uray awan tawidek kadagiti dadakkel ko, basta masiguradok lakit di anatalged da. Sipod na isalda ti talon ken nakabayad ni tatang iti nakautangan na,
Nagbalin ana ulimek ken naragsak ti panagbiag mi. Nakasapulak met adagos iti natalged a trabaho ket maininot kon a mabaybayadan ti naisalda a talon mi. Planok ti agabroad apaman a masubbot amin a mamin pinsan ti naisalda a talon mi manang. Tapno marugyak metten a maipaayan iti namay dagiti dadakkel ko. Kanayon ngagkid daw iti pamakawan ti amak. Ngem para kanyak nalipat akon ti inaramid na. Nang runa ket impakita namet a talaga anamin pinsanen a nagbalbaliw ta inidyanan a talaga ti sugal. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Jonathan. Jonathan, pagayam ko, umuna iti amin, kablaawan ka, tauray ka sa no arigatyo, na ikagumaam ti nakaturpos iti kolehyo, nga iso ita ti gameng mo, tapno matunoy mo dagiti arapaap mo para iti pamilyam, ken iti masakbayam. Saludo akmat kan ka, taman nakaawat kang anak. Di ka pulos nakarik na ako nam iti gura iti inaramid ti amam. Ngem ket di, madadaan ka amang tulong kadakwada iti simmang bay a pannubok iti biagyo. Sapay kumata maaddaan kamat iti oportunidad iti ballasiw taaw. Tapno ad-adda a maipaayam iti nasaya at a panagbiag dagiti dadakkel mo ken ti masakbayam. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Tintun, mapu